Ikaze kuba dukurikiye hirya no hino aho muherereye ku migabane itandukanye, twizere yuko mumeze neza kandi mukomeje kurindwa n'Uwiteka. Abari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bice bya Kivu y'Amajepfo n'iy'Amajyaruguru, dukomeje kubihanganisha ku bibazo mukomeje guhura nabyo by'ibitero bya leta ya Kinshasa ikomeje kugaba umunsi ku wundi. Hanyuma tureneyinga ku minsi 8 y'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2026. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagazaho amakuru yaramutseho ndetse harimo na yejo. Hanyuma rero muri studio za Mulenge Today TV ntabwo ndi jenyine, ni Muhasha Fidele nkaba mfatikanyije na mugenzi wanje Boris, ariko noneho ntabwo ari ku murongo wa telefone nk'uko twabibabwiye ku munsi w'ejo. Ubu ngubu noneho turi kumwe amaso ku yandi muri Walungu muri site ya Kamanyura. Boris, waramutse? Mwaramutse neza bwana munyamakuru. Yego, umeze neza? Tumeze neza, turabyutse nta kibazo. Yego, umwanya ni wanyu rero, tugezeho ingingo z'amakuru tugiye kuba tugarukaho muri iki gitondo. Urakoze cyane, duhaye ikaze abakunzi ba Mulenge Today TV muri studio zacu, aho bukeye tubahaye mwaramutse, naho bwije tubahaye mwiriwe, ikaze mu makuru yacu. Reka amakuru yacu tuyahere muri teritware ya Masisi, aho amakuru twahawe n'imbone zacu aharejo nuko habayeho bombardement za drone za guverinoma ya Kinshasa, bakaba barateye uyu muhana bakawusenya kandi nta ntambara iri kuhabera, kandi uyu ni umuhana uri kure naho intambara ziri kubera cyangwa se mu duce turi kuberamwo operation. Abantu tukaba dutangazwa n'ukuntu guverinoma ya Kinshasa ikomeje kwibasira abantu mu duce dutandukanye, turavuga muri Sud Kivu na Nord Kivu. Ukuri ibintu ntabwo bimeze neza. Izi drone ntabwo zibasiye gusa Masisi ndetse na za Gakenke, aho harashwe mu duce dutandukanye bibasira abanyamurenge cyangwa se Batutsi batuye muri turiya duce, kuko babigambiriye cyangwa se nk'uko imigambi yabo yateguwe. Andi makuru dufite nuko Gatobwe naho ejo humvikanye amasasu, ariko tukaba tutaramenya icyayo masasu. Turabikurikirana kugira ngo byenda makuru yacu ya kumanywa tuzaba twamenye matokeo, kugira ngo tubashe kuyageza ku bakunzi ba Mulenge Today TV aho baherereye mu duce dutandukanye ku isi. Andi makuru turambuka mu Burundi, tubabwire amakuru yuko impunzi nyine mu gihe zimaze igihe zitakamba, ndavuga impunzi z'abakongomane zahunze ziba muri za Uvira ndetse no muri Mushasha wose, mu gihe habaga intambara bakomeje batakamba bavuga ngo turashaka gutaha kuko ubuzima turimo mu Burundi ntabwo bumeze neza. Ariko mu kuri ntabwo byabashije kubakundira. Guverinoma y'u Burundi yabyitambitse imbere ifatikanyije guverinoma ya Kinshasa, babyitambika imbere. Ariko muri iki gihe ko turabona ibiganiro bikomeje kubera hariya, biragaragaza kuko zino mpunzi zigiye gutaha muri Kongo cyangwa se bagiye gutaha mu turere dutandukanye aho bagiye bafa. Turaza kubabwira idonido muri aya makuru. Reka twimukire muri Katanga, aho hakomeye urugamba rukomeye cyane. Abamayimayi bitwa Bakata Katanga bateye ibirindiro bya FARDC ahitwa za Manono, Konga ndetse na Mitwaba. Bakaba baragiriwe amahirwe yo kwirukana FARDC. Ubu ngubu akaba aribo bari muri turiya duce, utu duce dutatumviye kuvuga ari two Manono, Konga na Mitwaba. Turongera tubamenyesha abakunzi ba Mulenge Today TV kuko ubuyobozi bwa AFC bwongeye gushyiraho abandi bayobozi bashasha. Turavuga directeur de cabinet wa AFC n'abamwungirije babiri, ndetse hariho na komisiyo yitwa ngo ni partenariat privé public. Turaza kubabwira mu makuru yacu ni bande bashyizwe muri iyi myanya. Ayo niyo makuru twari twateguye bwana munyamakuru Fidele. Urakoze cyane Boris kutugezaho ingingo z'amakuru tugiye kuba tugarukaho. Hanyuma rero reka tugaruke mu kanya ku makuru arambuye nyuma y'akaruhuko gatoya.
twongeye kubaha akaze abadukurikiye kuri aya makuru ku buryo burambuye, ariko mbere y'uko mugenzi wanje aza gukomeza n'amakuru arambuye, tubanze twerekeze gatoya kuri iyi nkuru mu Minembwe. Nk'uko mwabyumvise ku munsi w'ejo habaye imirwano, ariko amakuru dufite Boris ni uko muri kariya gace umwanzi wari wateye mu karere ka Gakenke ko bamwirukanye akaba yarahunze, nubwo ataraje kure cyane, ariko uyu mwanzi yamaze guhunga. Hanyuma Boris wakomeza n'ayandi makuru ku buryo burambuye. Urakoze cyane. Amakuru nk'uko twari tuvuye kubabwira abakunzi bacu, mu Burundi hakozwe inama ubushize. Iyo nama yakozwe na HCR, dore ko ariyo ishinzwe impunzi. Bamaze gukora inama bayikoranye na guverinoma y'u Burundi ndetse na guverinoma ya Kongo. Impunzi kuko zari zimaze igihe zivuga ngo zirataha, ariko bakakomeza kubyitambika imbere. Ejo bundi haje delegation zitandukanye ziza gukora inama hariya mu Burundi, bahamagara abahagarariye impunzi mu duce dutandukanye, barababaza ati se kuko murifuza gutaha, ko tuzi ko muri Kongo ibyo mwaje muhunga bitaracika. Barababwira ngo ubuzima abandi barimo tuzagenda natwe tuzabwihanganira kububamo, kuko hano dufite ikibazo cy'inzara, dufite ikibazo cy'uburwayi, turarwara ntituvuzwa, korera yamaze abantu, aho usanga ku munsi bahamba abantu barenga 10. Ariko amakuru turi mu kumenya ari hariya hakurya muri Kongo nuko abahasigaye bameze neza, nubwo intambara zitarashira, ariko mukuri hariya bameze neza. Rero bumvikanye kuko HCR ariyo izakora igikorwa cyo kwidentifya impunzi, bamenye impunzi ni bande, bavuye mu tuye duce, kugira ngo HCR yitegurire kubacura. Urumva HCR ito nimara kurangiza icyo gikorwa, hazakurikiraho leta y'u Burundi na leta ya Kongo. Bavuze ko impunzi bazazicura bazigeza mu Gatumba. Mu Gatumba HCR zazifata izambutse muri Kongo, kuko bamaze kuko barahubaka inkambi y'agateganyo. Impunzi zazihitiramo kugira ngo baziheze ubufasha bw'ibanze imbere y'uko bazasubira mu mago yabo. Gahoro aho ngaho, aho hantu ntihasobanutse. Impunzi zigiye gutaha, sikuvuze? Yego. Hanyuma iyo nkambi izaba iri hehe? Iyo nkambi bazayubaka muri Kongo, inkambi y'agateganyo. None se impunzi zizahunguka zongere zishyitire muri iyi nkambi. Boris, ibyo bintu ni ibiki koko? Ni ukuvuga ngo ikibazo kizatuma bahitira mu yindi nkambi, ko barahita ngo ni inkambi ya transit. Aba bantu nimara kugera muri inkambi ya transit hariya Kavimvira, niho bazayubaka. Hazakorwaho igikorwa bagende bamenya abantu uturere bavuyemo. Hari utazi aho yavuye? Amazu yasenyutse, hari amafaranga ateganyijwe yo kuzobaha kugira ngo baje gusana amazu yabo mbere y'uko bayinjiramo. Niyo mpamvu rero bazova mu Burundi mu nkambi, bongere bambuka iwabo muri Kongo, basubira babubaka indi nkambi yo kuba baharukiye ngo y'amezi 2, bazabaha ibiryo by'amezi 2. Uko niyo iyi nkuru ni kwivuga. Iyi nama bakoze uko niko bumvikanye, bazashika babinjize muri iyo nkambi. Hazakorwa ibintu 3. Ikintu cya mbere kizakorwa, bazabaza umuntu wavuye hehe, ababwira amakuru ko inzu yiwe uko imeze, kugira ngo ahabwe amafaranga yo kuja. Hatazagira utwara iy'abandi, cyangwa se agatwara inzu ntayo yarasanga. Okay. Ikigira kabiri, abantu bazamenya umubare w'impunzi zambutse bwa mbere. Impunzi zose zizambukira rimwe. Impunzi bavuze zizambuka bwa mbere ahantu bakoreye inama, reka ndebe ahantu navyanditse, niba bavuze ngo ni muri Kasenyi. Aha niho impunzi zizambuka, impunzi zabasha gutaha nizo za Kasenyi. Nizimara gushika, aha ni mu mujyi wa Uvira. Oya, izi mpunzi ziri mu Burundi. Ni ziri mu nkambi ya Kasenyi. Okay, mu nkambi ya Kasenyi mu Burundi. Yego. Nizimara kwambuka zize zishikire hariya nyine Kavimvira, aho baziteguriye zizahita mu nkambi mu gihugu indani. Mu nkambi mu gihugu indani. Kongo we. Izi mpunzi nizimara kuhagera, bazamenya ngo abanyeshuri bangana gute, kuko hari amafaranga bagiye babagenera. Bavuze ko umuntu udarengeje imyaka 18, ufite imyaka 17 no kumanura, uyu muntu bazaza bamuheza amadolari 20 yo kumutunga muri ayo mezi 2, yo kumufasha muri iyo minsi. Umuntu ufite imyaka 18 no kuzamura, bazamuha amadolari 100, bongere bamuhe n'ibiryo. Urumva bazaza bamenya ngo buri muryango ufite abantu bangana gute, babaha ibiryo bizabafasha mu gihe cy'amezi 2 imbere yuko basubira mu miryango yabo cyangwa se mu mago yabo aho baje baturuka.
ico kintu nikihava ukiri kuri ico kintu ayo mafaranga azatangwa nande? azatangwa na HCR na guverinoma ya Kongo, Yes. hanyuma batange amadolari 100 yo gufasha umuntu namara kugera iwe mu rugo. Bongere bazafata amadolari 120 yo gufasha umuntu mu buryo bw'imibereho, amaze kugera mu rugo azagura ibiryo zo kubeshaho umuryango mu gihe batarasubira mu kazi kabo bahoraga bakora. Batange n'ayandi madolari 100 yo gusana inzu mu gihe swate imiryango yarasenyutse, amadirisha yarasenyutse, dore ko abantu bamaze guhunga hagiye hakorwa ibikorwa bibi z'urugomo, abazarendo bakoze ibikorwa bibi bagenda bamomora amazu, hari amazu atagifite imiryango, hari amazu adafite amadirisha, uko niko bino bintu byateguwe. Hanyuma bagende bakore identification y'abanyeshuri, buri munyeshuri bazoza bamuheza amadolari 81 yo kumufasha kugura amakaye, kugura uniform, igikapu, kugira ngo abanyeshuri bose bongere basubire ku mashuri. Uko niko bateguye kino kintu cyo gutsura impunzi. Rero impunzi zimaze kwakira aya makuru mu Burundi zarishimye cyane, zishimira guverinoma y'u Burundi, zishimira HCR, zishimira guverinoma ya Kinshasa, kuko bavuga ati turishimye cyane, dore hari yagize ikihe kirekire dutakamba dusaba gutaha ariko mukatwimira, ariko mukuri turishimye ko mwategereje nk'abagabo natwe mudusubiza iwacu, kuko hano turagorewe cyane, aho kuguma mu Burundi twaja kugura iwacu kuko ubuzima turimo hano butoroshe. Andi makuru tushaka kubabwirana, aya makuru twari twabakoreye yo muri Katanga, ariko wenda Boris utaraja muri Katanga urambabarira, ingize ikibazo ko guverinoma ya Kongo hamwe na HCR bari gucura abantu bavuye mu mujyi wa Uvira, kandi hano Kamanyola turi kumwe n'abantu bavuye mu mujyi wa Uvira nabo barahunze. Aba bantu bo bite bimeze gute? Ese guverinoma irabizi kuko abari abadeplace interne bari hano? Ese ibo mu gihe bakenera gusubira iwabo baratekerezwaho iki? Wenda no mu gihe baba batarasubirayo n'abariya bagiye kugaruka baze babe bari mu gihugu nk'uko bano bari hano Kamanyola bari mu gihugu. Aba bantu bo urabona bitekerezwa gute? Se haba hariho plaidoyer byibuze kugira ngo nabo bazabashe kubona nk'ubwo bufasha? Sinzi urabyumva gute bino bintu? Iyi nama imaze gukorwa, ntabwo impunzi cyangwa abadeplace bavuye muri Uvira bari Kamanyola ntabwo bigeze bavugwaho, ntaco babavuzeho, kubera bavuze gusa kuko impunzi zavuye mu duce dutandukanye muri plaine za Uvira bahungiye mu gihugu cy'u Burundi, ariko zino mpunzi zavuye Uvira ziza hano Kamanyola ntaco bazivuzeho. Impamvu yatumye batazivugaho, wibuke kuko abapolitisiye ba Kongo bavuze kuko zino mpunzi zitahunze ahubwo zafashwe bugwati na AFC M23 twirwane, ngo babakuye Uvira ku mbaraga, ndetse ngo bashaka ngo basubiza iwabo. Niba barabafashe bugwate ku mbaraga, no kuvuga ngo nabo igihe leta yahunze ija cyangwa se FARDC ije Burundi ntibahungiyeyo, kuko ibo bariya batari bafashwe ngo bajanwe n'abarundi na FARDC n'abamayimayi. Kano kantu karimwo ibintu z'amacakubiri, reka nkubwire. Yes, naho nashakaga kubwira. Hano harimo amacakubiri. Ikikwereka ko harimo amacakubiri, impunzi zose zarahunze, ariko ziri mu Burundi mu kindi gihugu izo ziri rekoni, nizo zizwi, ariko izi zavuye mu mazu yabo ziri ku ruhande ntizizwi kandi ntizivugwa. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, abazarendo bamaze kwinjira mu mujyi wa Uvira harimo abantu benshi bahunze batandukanye, harimo abapfurero bahunze, harimo batarahunze, harimo abashi bahunze, harimo batarahunze, ariko amazu yabo ntiyasenyutse. Ariko amaze kwinjira bagiye bayidentify amazu y'abanyamurenge abariyo basenye, ariko amazu y'abapfurero n'abashi ari amoko yaratuye muri Uvira ntibayasenye. Iyi niyo mpamvu rero guverinoma ya Kinshasa ntaco irakora. Rero bavuga ati bano bantu bari mu gace tutagenzura, ariko ntibagomba kwibanda kuri icyo, ariko bagomba kubafata nk'impunzi, ariko izindi n'abanyekongo bavuye mu byabo, kuko bari mu Burundi bavuye mu Uvira bakava mu byabo. Rero aho hantu niho nashakaga kugusobanurira, harimo ikintu cy'amacakubiri. Baravuga ati bano n'abanyamurenge nimubihorere, bari muri bene wabo, ako kantu banza ugasobanura ariko bimwe. Ariko bigaragaza yuko ikibazo n'ubundi cy'abanyamurenge ibihora bivugwa. Niba leta koko ari umubyeyi, kandi umubyeyi akaba adashobora kugira parti pris ku bana bose, abana bawe ntibaresha imbere yawe bose, none se abangaba urabona baresha? Guverinoma ya Kinshasa ni umubyeyi mubi,
umubyeyi mubi. umubyeyi mubi. Komeza. Ako kanyuma gusa ari gushyira mu mutwe Umubyeyi ni mubi. umubyeyi mubi. Twongereho ko ari umubyeyi mubi akaba na gito. Ntiwobaga gito, ntiwoba mubi utari gito. Aho bazi basobanukirwa. Komeza bunyamakuru. Reka tubwire abakunzi bacu kuko muri Katanga hagize igihe kirekire kuva n'abapolitisi bacyungwa ku Mwanza batarapfa, habaga ikintu bita ngo Katanga igizikukira umunsi runaka tutazi. Havuka umutwe bita ngo ni bakata Katanga, ni abamayimayi bavuga ngo ibo ntibashaka guverinoma ya Kinshasa. Ati guverinoma ya Kinshasa yarababangamiye cyane muri Katanga. Kino kibazo tuba tuvuga kiri muri Uvira kiri no muri Katanga. Ni ukuvuga ngo uriya mubyeyi w'i Kinshasa tuvuze umutegetsi mubi, umubyeyi mubi gito, ni ukuvuga ngo abakatange n'abakasaye nabo ngo ntibafashwe neza. Abafashwe neza n'abakasaye arimo perezida niwo muryango w'abaperezida niwe avukamo, ariko abakatange ngo ntabwo bafashwe neza. Nicyo cyatumye bavuga ngo bino bintu kandi bizatangire kuva kera. Ba Etienne Tshisekedi wa Mulumba bakibaho, ise wa Felix Antoine bakibaho, habaye ibintu n'amatirimukanyo cyane, habaye kutumvikana kw'abakatange n'abakasaye. Ubu nyine kandi uyu mutwe wibuke ko uyu mwaka ushize wongeye kuzutsa umutwe, ndetse guverinoma ya Kinshasa ifatamwo abantu bamwe irabafunga, ariko nyine abandi yaje kubarekura, n'ubu abandi baracafunze. None kandi uyu mutwe wongeye kwinuka cyangwa se wongeye kuzutsa umutwe bano bantu, umva ko bateye guverinoma ya Kinshasa, bateye FARDC aho yari iri, ikaba yabakuye muri utu duce Manono, Konga na Mitwabo. Ukuvuga ngo hano naho uyu muriro cyangwa se uyu mwuka ukomeza kuba mubi, iriya naho hakaka undi muriro. Tuvuge se kurabibona guceceka kw'abakatange bari bamaze iminsi bacecetse. AFC ifite gahunda yo kubohora igihugu mu gihe ibiganiro bitagera ku gisubizo nyacu, kuko yo iteze amaboko ivuga ngo tuzaganire na leta ya Kinshasa. Leta ya Kinshasa irasa n'idashaka kuganira, mu gihe iyo niyo priority, reka bikoresha urwo rurimi cyangwa se iyo langage. Mu gihe bitazakunda hariho plan B, ariyo yo gukomeza imirwano, kuko ubushize nimba wibuka perezida wa M23 ukabana n'umuhuzabikorwa wungirije Bertrand Bisimwa yaravuze ngo bari determine hajya no kwiyemeza, bavuye inyuma kuzakemura ikibazo kiri muri Kongo, haba mu nzira ya diplomasi, mu biganiro bigakunda, n'ibidakunda muri ubwo buryo. Iwe yakoresheje ijambo avuga ngo bazakemura ikibazo hamwe na leta ya Kinshasa, cyangwa bagikemure bari bonyine. Kandi tuzi yuko muri kariya karere naho hari ibibazo. Icyo nari ngendereye kuvuga yuko AFC ifite gukemura ikibazo, kandi hariya muri Katanga naho hari ikibazo. Kuva Felix Antoine Tshisekedi yagera ku butegetsi, abakatange bafite ibibazo bikomeye, aho abakasaye batabumva, urabizi ngira ngo. Hanyuma uku kutabumva bari bamaze igihe bacecetse, abantu bavuga ati se abakatange kuki badatangira iwabo ngo batse umuriro hariya mu burasirazuba, naho AFC na M23 twirwaneho, MRDP nabo batse, hanyuma turebe ko ibintu byakwihuta byibuze amahoro akaboneka. Ikibazo nibaza bwana Boris, ese tuvuge ko bariya nabo uyu muriro kuriya guceceka ko bari bamaze nk'iminsi bacecetse, dore ko ejo bundi batera ikibuga cya parike nako bagafata ibikoresho, uzi ko bafashe amadrone bafata n'akajugujugu. Yego, tuvuge yuko babyutse uyu muriro, bavuye mu guceceka kwabo, wenda hari ibyo bari barimo kwitegura, bagiye kwatsa umuriro. Reka dukoreshe iyo terme, hanyuma ibintu bikaza kugenda neza, ko yandirimbo y'umunyarwanda yavuga ngo Yesu ngo araje abigenze neza. Abakuru baza bavuga ngo iyo utangiye kurambirwa ngo wari utegereje abari hafi. Abakatange bamaze igihe batakamba, guverinoma yafunze abantu babo benshi ibaziza ubusa. Wibuke mu makuru yacu twavuze, nakubwiye ko aba banyamurenge bari bafungiye za Kinshasa, aba babigira umwami Jacques bari gucuruza, nicyo kimwe n'abakatange. Hariya harimo abantu bamerewe nabi cyane, bagumye gufungwa bazira ubusa, ngo bakorana na Kabila, bene ibyo bintu. Ariko abakatange bagerageje kuvuga ati mwuka Imana, ibi bintu ntibitureba, aba baturage bacu muri mu gufunga mu baziza ubusa ngo barakorana na Kabila, ibi ni ibinyoma. Harimo abantu bafungwa batigeze kuba n'abanyepolitiki,
baragerageza kuvuga aya makuru wera 2024 2025 ubu tugaba tugeze muri 2026 ariko guverinoma ya Kinshasa ntabwo yigeze yumva kurira kw'abakatanga ahubwo yamikomeza umutima irinangira. Rero nabo ibyo bakoze umwaka ushize baravuga bakoze amadefile baja mu muhanda barigaragaza bavuga ngo turarambiwe ariko ni kwa kundi baza bashaka ngo barebe ukuntu guverinoma itaza yikomporta cyangwa se ihagaze gute. Ariko kuba bateye FARDC bagafata tuno duti kandi iyi ntani ikomeye kuvuga ngo fata imanono za mitwaba na za konga urumva rwa rugamba rutoroshe kandi ndiwopanga gutera biriya bice ngo uzifatire. Ni ukuvuga ngo hari umugambi wo gutangira urugamba hariya muri Zakatanga. Hari imbaraga ziri inyuma, hari imbaraga zishana inyuma ndibokora bino bintu ngo bafate tuno duce kwa dutatu batarabipanze kandi batarabiteguye. Izo mbaraga urakeka koza ushatse kuvuga ko Kabila ari kumwe nabo se? Oya siko mvuze ariko hariho organisation interne yabo kugira ngo nabi undi mure wakiriya ahubwo basaranganye barebe ko tuno duce badukuramo icyari. Uko niko bimeze bana munyamakuru. Yes. Reke amakuru yacu tukomereze mu mujyi wa Goma tubabwire kuko AFC yongeye gushyiraho abandi bayobozi bashasha ikaba yashizeho directeur de cabinet uzayobora AFC cyangwa se directeur de cabinet yo muri biro ya AFC ikaba yashizeho n'abamwungirije babiri ndetse n'abandi ba membre bari muri komisiyo yitwa ngo partenariat public et privé. Directeur bashizeho AFC bamwita ngo ni Kisola Kwasa Mukwenu Yannick. Umwungirije ni Rugenduka Baleke Stanislas. Hakongera akajaho Nsengiyumva Kajombore Victor. Aba nibo bayobozi bashyizwe muri iriya kabine ya AFC. Yes. Hakaba abandi bashize muri komisiyo. Hariho komisiyo yitwa ngo ni partenariat public et privé izindi ndimi z'amahanga zazigora abantu kugira ngo bazisobanure mu ndimi zacu abantu baje kuri Google barebe uko bisobanura mu rurimi rwacu. Ariko kandi uyu Rugenduka Baleke niwe bongeye kugira president w'iyi komisiyo. Umwungirije ni yitwa Ngabangabo Achille niwe vice president. Hakajaho Maître Jacques Rwanda Bashali niwe rapporteur. Abandi ni ba membre hariho Madame Kibungo Agathe, hakabaho Bwino Nzobe Jean Paul, hakabaho Gakwerere Imani, hakabaho Ali Kebe, hakabaho Bitonyo Patrick, hakabaho Murengezi Emery, hakabaho Maître Kamanga Timothée, hakabaho Ruhamirindi Gitori Fari. Aba nibo bandi bashizwe muri iyi komisiyo bazafatikanya na president ariwe Rugunduka Baleke Stanislas. Aba bamambure nibo bazamufasha mu bikorwa bitandukanye kugira ngo akazi nyine kagende neza. AFC ikomeze ije imbere. AFC ikomeze ije imbere. Uko niko bateguye kino gikorwa bwana munyamakuru. Hanyuma ngo zamushaki ngo bimeze gute muri kariya gace n'ubundi tukiri muri Nord Kivu? Imushaki mukuri ni ahantu hatuwe n'abaturage baborozi babahinzi ariko gitangaza nta ntambara kuva mushaki yafatwa. Iyi ni imyaka yaje kuba 3 cyangwa irenga. Nta munsi harabera ibitero hafi na mushaki. Ariko guverinoma ya Kinshasa yahagabye ibitero irasenya abantu bafuye abandi barakomereka ndetse n'amazu menshi arasenyuka. Yego. No kuvuga ngo bira bitero zo gutera mu baturage ejo bundi bateye bavuga ngo hariya za Nabyondo n'ahandi ngo hari ingabo za FC ngo zihadeployinze ariko se nkamushaki bayitera iki ko ntangabo zihari hari abaturage bonyine. Kandi buriya mushaki nje ndahaheruka vuba cyane. Mushaki ni mu baturage benshi. Imana ibe yarinze akaboko ariko sino ni site cyangwa se ni centre irimo abaturage benshi hashobora kuba habaye amadega akomeye nkuko haracyari vuba ntituramenya imibare ariko wenda tuza kuyimenya nimba hari abantu basize ubuzima. Usibye ko mu by'ukuri Boris hari ahantu ni mu baturage ni mu bantu hagati Imana itarinze ukuboko haba hapfuye abaturage. Kuki leta ya Kinshasa ikomeje gukora ibi bikorwa bibi byo gukomeza kutubahiriza amasezerano? Mu makuru ya mu gitondo cejo nibwo wahoze utubwira ko yafatiwe cyangwa se yabujijwe
na leta zunze ubumwe za Amerika ndetse na Union Européenne bababwira yuko bagomba guhagarika ubwicanyi uretse ku banyamurenge n'abatutsi bose n'andi moko ari kuhasiga ubuzima muri ibi bitero. Mushaki ntabwo ituyemo abatutsi gusa, yego hari ibiraro, hari abatutsi, ariko wakwibaza ntese kuki leta ya Kinshasa yumva ko cyangwa se ivuga ko yumva ko abandi aribo bagomba gufatirwa ibihano nk'ibyo bagiye bafatira u Rwanda bushize, bakishima kubera kuko u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abakongomani bashaka gushyiraho conflit cyangwa se bashaka kurema conflit kugira ngo babone uburyo bajustifia manda za gisegeti ziri kugenda zigana ku musozo cyangwa se zirangira, hanyuma kugira ngo babone uko bakomeza kwica abaturage kuki bo batubahiriza ibyo ku ruhande rwabo. Mu kindi kintu ngaruka kuri iki kintu wenda ndabivanze haza kucibagirwa nuko leta y'u Rwanda nayo yavuze yuko itazakuraho ubwirinzi mu gihe icyo ari cyo cyose leta ya Kinshasa itarubahiriza gahunda yo gufata FDLR ikayica nako ikayirandura ikayisubiza mu Rwanda. Ibi bintu urabona biri kugana he? Urabona abaturage b'abanyekongo badakomeje kubirenganiramo Boris? Urakoze cyane. Ibino bintu tumaze iminsi tubikoraho tubivuga. Ubushize cyangwa se mu mayinga yashize, mu mezi yashize, nakubwiye ko guverinoma ya Kinshasa idashaka amahoro. Iyo iza kuba ishaka amahoro biriya bitero ntibiba byarabaye. Kandi ingabo za Kinshasa ntabwo zari gutera amakombora mu baturage cyangwa se ngo zikoreshe za drone, ahubwo zari gutera ku birindiro za AFC M23 twirwaneho. Ariko bari mu kugenda babebera bakaja gutera mu baturage. Ico ni ikintu cya mbere cyerekana ko nta mahoro bashaka. Kandi kuriya gutera mu baturage bakirengagiza gutera ingabo aho zikambitse cyangwa se aho zideployinze. Kiriya ni icyaha kibi cyane. Guverinoma ya Kinshasa ntabwo ishaka amahoro habe n'umunsi n'umwe. Urebe ibintu zose yakoze. Amasezerano ya Amerika atigeze yubahirizwa, amasezerano ya Doha ngo buce arimuka ngo bagiye muri Angola, ariko byose byabaye imfagusa. Ariko ubundi wowe ubona ku rwawe ruhande kwijana AFC ifite kangahe kutubahiriza aya masezerano nk'uko ihora iregwa? Kinshasa ifite kangahe? Ninde ubifitemo uruhare runini kutubahiriza aya masezerano? Guverinoma ya Kinshasa niyo ifitemo uruhare rwo kutubahiriza. Sobanura. Nukuvuga ngo AFC irubahiriza ibintu za CCLF. Ya masezerano yose yasinye. Nta munsi AFC yari yatera guverinoma ya Kinshasa. Ariko niba zabaja kuyiteraho mu birindiro byayo. Ico ni kikwereka kuko AFC kubita batera suko ibuza imbunda, suko ibuza imbaraga. Ariko irubahiriza ya masezerano. Ikikwereka ko guverinoma ya Kinshasa itazubahiriza nuko baba basinye amasezerano ngo muri CCLF haba mu rukerera ukumva ngo drone zateye ahantu runaka. Sa ushaka kusobanura? Uko ntiyasobanutse bikomeye. Ukumva wibuke ku minsi 18 siyo basaze amasezerano mu ijoro baravuga ngo gwera 0. Ibi byose turi kunyuramo turi guhura nabyo nibwo byakomeye. Minembwe barayisumiriza kabisa ku buryo bari bavuze ko banayifata ariko ngo bazajya bakomeza bayibone ariko ntibazayikandagira. Uwo munsi niwo munsi Monisco uriya nani Viviane yavuye Kinshasa itura kuri go. Uwo munsi hari yabaye biteze nariko nkubwira wa munsi muri amakuru ati biragaragara ko Viviane guhaguruka Igoma yatandukanye n'ingabo zivuye Kinshasa zigiye kurasa mu Minembwe kandi bari basinye amasezerano. Ejo bundi Monisco iza Uvira muri iryo joro bapanze urugezi babaza Ituri. Ese yahekeye ya Monisco yahekeye baratubwira ngo bagiye kwitegura ngo bazane ingabo yaguye muri Tanganyika. Byagenze cyangwa barase babaha imikeke wa murindi wa Rusake bibagirwa icyabazanye uzwekera mu Kiranga. N'ubu turacyabategereje. Nuko wa munsi bava muri Ituri baza Uvira muri rya joro habaye ibitero minini. Ni nawo munsi bateye za Rubaye. None bigasa ngaho basezeranye twebwe turahagurutse ariko namwe mukora ibishoboka byose mutera ahantu runaka hakomeye aho mwizeye ko hari ingabo, aho mwizeye ko mwabimura bene izo bintu. Ariko wagira ngo turi kuganira wagira ngo ibi bintu abantu ikindi kintu cyinshi inyuma bataza batubwira cyangwa se baba baziranyeho bonyine, baba bari gukora ibintu batwereka hano imbere ariko barangiza bagatiripota ahandi. Ibi afere yacu igiye kugenda buke ntimusubire mukanda kuko Viviane akimara kuza abantu bari abanyekongo bari biteze yuko indege zimaze zititura ku kibuga cya Goma
uyu mudamu haraje Uvira hagiyeyo Monisco, turizera yuko ibintu bigiye kugenda neza, ariko kuva yaza nyuma ya le 18 guhera nako le 18 ibintu nibwo byabaye bibi. Kubera iki Boris? Byamye biba bibi kuba bibi, birushaho kuba bibi. Ni ukuvuga ngo bano bantu bano bazungu bano nibo baza baducuruza. Monisco ndibuka ko yafataga imbunda ikazintera hamwe, igafata imbunda ikaziha FARDC, yamara gushika mu banyamurenge ikabahumuriza ikavuga ngo nimuhumure n'amahoro, turabarinze kandi bano bantu tugiye kubahasha. Iyo ni isoko yabo badutera bagahungana n'abaturage, nibo ndibo urasa mu baturage kandi ngo ntibaje kurwana, baje kurinda abaturage. Ejo bundi bageze Uvira baravuga ngo ntabwo twaje guhagarika intambara. Mwumve neza, ntabwo twaje guhagarika intambara, ahubwo twebwe turi indorerezi. Donc ni indorerezi z'intambara. Si wowe wambwiye amagambo ya Antonio Guterres avuga ngo iyo akazi kabuze guhagarika barwana? Unyumvire nawe, ejo bundi yashizeho undi wo gusimbura Bintou Keita, bari tuzi wenda uriya niwe uzakomeza wa mudamu w'umubirigi, ariko yashizeho undi ngira ngo warabibonye, yashizeho witwa nimba ari Swana, igeze kuba ambasaderi muri Congo, yakoze ahantu hakomeye, niwe yashizeho, niwe waje kumuhagarara. Yaravuze ngo uyibaze nk'ingano cyangwa se nk'ubushobozi bwa nation zino, ngo baravuze ngo nta capacity, nta bushobozi, ngira ngo ni capacity, nta bushobozi bafite ngo bwo guhagarika intambara, ngo ntibafite ububasha bwo kubwira leta ya Kinshasa ngo nireke kwica abanyamurenge n'abatutsi, ngo ahubwo ngo iyo ngicyo bafite ngo guhagarara hagati. Aho hagati bahagaze, iyo bahavuga ijambo nimba bohagarara hagati, abantu bakabanza bakareka kurwana, iyo bakoresheje izo mbaraga iyo mirwano ikarangira. Oya ko wa mugani wawe nibo babikora. Oya ntibahavugira ijambo kuko ga nibo bagashoza ntambara, nibo baduteranya, niho barira, bagenda bakagera Kinshasa bakavuga ngo turagera ibishoboka byose, M23 twirwaneyo bahagarare aho. Nuko bakagenda impande zose bagenda babesha, ariko bamara kugiriya bagakora ku masinga, bagasura bagahuza positive na negative, umuriro ugasubira ukaka. Nukuvuga ngo guverinoma Kinshasa nta mahoro ine mu baturage, iza gukenera amahoro ntibijya kurasa mu baturage, ahubwo ibirasa ku birindiro byatwirwaneho izaho biri, ibirindiro bya 23 izaho biri, ariko ikagenda irebera ija kurasa mu baturage, hanyuma igasubira igahimba ngo M23 twirwaneho ngo nibo bisha abaturage. Urumva bene izo bintu zose biriya zose ni ibimenyetso byo kudashaka amahoro. Yes, hanyuma tugana ku musozo, kuri Gatobwe hano haruguru ngo bimeze gute? Kuri Gatobwe habaye ejo twumva amakuru kuko mu gitondo ati haramutse neza, kuko tuba dufite abantu baduha amakuru, ariko ikibazo bagize na network ubu nyine hari igihe cy'imvura. Nako apana ikibazo cya network, ikibazo cy'umuriro. Hari abaza bacaginga ku mapana. Ariko rero iyo kubera hari imvura nyinshi akabura akazuba, kugira ngo bazobone umuriro ni tuba bigoye. Ariko nyine habaye ejo batubwira ko amakuru ko humvikanye amasasu, ariko ntibadetermina ngo ni muri herembo baciyemo cyangwa se ni muri herembo amasasu yavugiye. Nuko turategereza burira batatubwiye uko bimeze, ariko twizere ko byena ntitugeza mu masaha ya kumanywa bataragaruka ku marizo ngo batubwire cyabaye muri kariya gace ka Gatobwe. Yes, hanyuma dusoza uyu munsi ni niyinga, mu kanya abantu baraje mu materaniro, turaje gusenga. Abanyamurenge bose n'abakristo ndagira ngo n'banwa b'Isilamu ni 0.00, ni bake cyane. Gira ubutumwa ugenera abanyamurenge n'abatutsi ndetse n'abakongomani muri ibi bihe turimo, hanyuma dusoze Boris. Nukuri turabahumurije kandi turabifuriza icyumweru cyiza, ariko kandi bareke gucika intege. Abantu bose baje ku materaniro mu mpande zitandukanye z'isi, abanyamurenge bose aho baherereye, abatutsi dore ni twebwe twahagurukiwe, baza basenga Imana, bayibutse kuko ariyo yaturemye kandi batazaturimbura. Umunyarwanda yararimuze aravuga ngo Imana yaryama twashira, ntiyoryama ibaye nkihunikira. Baduhagurukiye bose baturangiza ku munsi umwe, ariko tukaba tugira abantu ngo baje gusenga, ariko nyine basenge bereka Imana mu karere k'abatutsi baherereyemo, abatutsi baherereyemo abanyamurenge, ari kubera ibitero uko bwije nuko bukeye, Imana ibihagarika kandi igende ihindure umutima w'abayobozi ba guverinoma ya Kinshasa. Bagende bibuke kuko bano baturage b'abanyamurenge b'abatutsi ari abakongomani kabandi kayandi moko babaheza agaciro kabo. Asigaye tukaba duhumurije abantu bari imisozi miremire, tubaha pole. Yes. Pole kabisa, ibi nabyo bizashira. Yego, Imana ihondagura umutima wa Kiseketi, imuha umutima woroshe
kandi niyanga nta kundi AFC irahari niwo muti wiwe. Hanyuma rero reka tubashimire mwebwe mwabanye natwe muri aya makuru, abatarakora subscribe mwibuke kuyikora, abamaze kuyikora turabashimiye, mugire ibihe byiza. Boris nawe reka ngushimire ku makuru uvuye kugezaho abakunzi bacu kandi nkwifuriza icyumweru cyiza. urakoze cyane, nanjye ndagushimiye nkwifuriza icyumweru cyiza.